Witajcie Roztomili, dzisiaj żegie na Anabergu. Udało mi się zajść, by zuchnąć fest interesantną personam. Jest ze mną śląski pisarz Peter Bienia. Dzień dobry, witam was. Chciałem wam dzisiaj zaoferować moja trzecia książka, którą naszkryflał po śląsku i przełożył na niemiecki. Jakże Żubuczka trafił pod Mount Everestem. Są to moje przygody i awantury, które żech przeżył po całym świecie na srogich górach. Żech to opisał trochę z humorem, trochę z dramatyką. Zapraszam do przeczytania, a oprócz tej książki mam jeszcze dwie inne książki, które wam mogę zaoferować. To jest moja pierwsza książka, jakże mój górnośląski obrazek z rąką, ale nie oszklony. No i potem, że napisał moja druga książka, Śląskie puzzle, moje górnośląskie wspomnienia i rozważania. Polecam wam moje książki, nauczycie się bez to po górnośląsku czytać, a można i wy się skusicie pisać po górnośląsku. No, baje ciężko na początku, ale jak zdzierżycie te pierwsze 3-4 strony, to bajecie poradzili. Kaj te książki idzie dostać, można je zamówić w wydawnictwie Silesia Progress, albo umie napisać mnie jakąś wiadomość, nachricht na mój Facebook, Peter Bienia.